Pertanyaan yang mahita sodang sia debata hati uros sia gijang mahe ture sodangi ma rohanami asasonang laho majalo hanguluan na pinatu kami o Tuhan saur maho di tonga-tonga nami ay tangi honom nami ma hata hanguluan na siya ko. Amin. Shalom. Selamat pagi di hamuna hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tatangi homa hata ni Tuhata sadarion di hari Kamis tanggal 25 Januari 2024 ima natar surah di Tolu Musa 25 ayat 14. Di bahini tung surah di garis samu manang aha tu dongamu manang tinuhormu tahe siap tangan ni dongamu dan jadi hamu masih angatan sama dongan ima sahana songono ma hatoranganna na di surat di buku pasono ni huriata na binaharuar ni kantor pusat HKBP topik ikut digordo hita madalani ngoluta disaratiki morfa masahala padida tuonan manang tupokat di sadahuta duk saha dionan jupang ibana masahala per 330 laos disukum margana laos dituhor paditaima jeruki gudang nasa kilo alai ditikki ditibang per 33 saya hirana oti do jeruki molo sakilo do timbanganna disukup paditaima per 33 natoho do jeruko timbangan na sa kilo ina dia lusi inat taima bah tohodo ito dang boy margabus molo martiga-tiga jadi nung ngapas timbangan ito ninna inat tai dung dibukus jeruki laho mapad di taima buat jeruki tu per 33 nasing laho manibang jeruki tapi dang tuksa kilo timbangan ni jeruki marhite ceritai gabe dapot titaro lapatan di turbukon gabe rugi do padidai hinorhon ni timbangan di per 33 nasopas timbanganna sada contoh ma ceritai di hita akka namanangi hot turbukon dang boy hita masih yang atas sama dong anak pe dang tatadda halak namanuhor siap kita molo per 33 kita molo adope manangahan data gadis totu riko doa dong pangomoa sian data gadisi alai molo nunga tabuat pangomoa sian arganisi gadisoni unang bewe tabuat musai tiba siap timbangan nasopas songonima hita mangolu ikut digordo hita asa dengkang golutai di pasu-pasu Tuhan debata molo saya tigor akka dalata dan gabe masih angata kita samarongan jala ikon gabe pasu-pasu do hita tudongata amin songonima pamakulingion ni hata ni tuhata tuhita tuhata ma nama dongani hita diulauta sadarion horas